Tervist! Täna räägime kohvist. Selleks oleme kutsunud Digitarga stuudiosse Teli ja kliendi Coffee People esindajad Heti ja Heli. Millega te Coffee Peopleis tegelete? Tere ka meie poolt. Mina tegelen turundusega, aga kohe hakkan ma tegelema kohviga, nii et ma hakkan teile midagi päriselt valmistama. Väga hea! Ja Heli? Tervist, tervist! Mina olen Heli. Ja mina tegelen rohelise kohvi kvaliteedi kontrolli ja sisseostmisega, ehk siis importi. Mida tähendab nüüd roheline kohvi? No roheline kohv, kohv on roheline ennem kui ära röstitakse. Ehk siis see tähendab siis toolkohvi. Ehk siis kohvi juba? Kohvi juba. Just. Mm-hmm. Aga kui nüüd vaatame natukene siis selle kohvi toimetamise juures, et tavapärane inimene vast on harjunud minema kohviautomaadi juurde ja võtma seal kohvi. Siin ei ole kohviautomaati piltlikult öeldes. Siin on osa mitu neid. Siin on erinevad, erinevad seadmed ja mis võib olla siis, mis siin on kohviautomaadi kohvist nii-öelda erinev? Kõik hakkab toorainest. Et kõik hakkabki sellest samast rohelisest kohvist, millest Heili rääkis. Et ikkagi materjal on see, millest, mis kvaliteet luuakse ja siis meie anname sellel nii-öelda selle aspekti juurde, et me röstime selle ära. Aha, röstimine toimub siin? Röstimine toimub Tallinna lähedal Mõigus, Mõigu tehnopargis. Aha, aga kus kohast kohvi isenesest tuleb? Me ostame kohvi tegelikult väga erinevatest piirkondadest. Me ostame Brasiiliast, Kolumbiast, Nicaraguast, Guatemalast, El Salvadorist, Keeniast, Etioopiast, Indoneesiast ja mõnedel aastatel veel mingitest teistest riikidest. Nii et tegelikult on see päris palju riike ja geograafiliselt on ta päris punktist A, punkti B. Okei, aga kogu selle ostuprotsessi ja tarnimise juures on ju meil äärmiselt tähtis ka kogu aeg sellel protsessil silma peal hoida. Ehk et kas te kujutaksite tänapäeval ette ilma andmesideta, näiteks kuidas oleks võimalik kohvi tarnimise protsessi Eestisse ilma siis tänapäevase internetita? See oleks nagu suhteliselt võimatu. Et jah, kui ma nüüd mõtlen selle peale, et üks kiri liiguks paperkandjal kuu aega päritolumaale ja siis sealt tagasi kuu aega, siis ilmselt ma ootaks 3 aastat enne, kui ma kohvi kätte saaks. Et kuna me ostame kohvi nii erinevatest riikidest, nii kaugetest punktidest, siis me reisime ka väga palju ja kui ma olen parasegu Kolumbias, siis ma ei saa olla samal ajal Keenias. Nii et andmeside on ääretult tähtis, et ma saaksin suhelda kogu aeg erinevate farmeritega ja erinevate logistikapartnerite ja tolli ja väga paljude erinevate inimestega. Et ma arvasta ütelda, et mina ei ole mitte kontorist, vaid kontor on seal, kus olen mina. Jah, ja see siis tänu enamasti mobiilsele internetile. Jah, mm-hmm. See on. Sellet oleks töövõimatu. Just, ja turunduses ma arvan, et suhteliselt samamoodi. Absoluutselt. Tänapäeva turundust vist ilma internetit väga ei tee. Neid tuisid peaks päris palju olema, kui need peaks nagu ringi laskma, et siis ma arvan, et loomadele on see kasulikum, et nad on looduses ja meie tegeleme internetiga. Just. Nii, näen, et jahvatasime. Ja, väga hea kohvi lõhnaga on. Jahvatasime koha peal, aga kaubanduses on olemas meil valmis jahvatatud kohvi. Mis selle erinevus võiks olla? Selle erinevus on see, et kui sa jahvatad kohvi siin nüüd ja praegu, siis see aroom jääb ka sulle siin nüüd ja praegu. Okay. Kaubanduses, kui sa ostad jahvatatud kohvi, siis poola ruumi jääb juba tootjale, kes seal ära jahvatas ja siis teine pool tuleb sulle esimesel hetkel, kui sa pakki lahti teed. Võibolla tuleb teisel ja kolmandal korral ka ja siis on ta siis on kõik ära venanud. Okei. Okay. Vaatan, et jällegi kord on natukene juba teistmoodi see valamine, mis siin toimub. Ei ole meil tegemist tavapärase kohvimasinaga. Ehk et mis võlud siit mängu tulevad? No siin toimub praegu see võlu, et ma panen täpselt sellise kolmekordse koguse vett, kohvi kogusele, mis ma panin. Ja ma lasen tal nüüd 30 sekundit, et mul jookseb siin aeg. Ja ma lasen tal nii-öelda ekstraheerida seda maitset. Me nimetame seda õitsemiseks. Mm-hmm. Sest see ongi nagu mingis mõttes õitsemine, et kui sa siia sisse vaatad, siis siin tekivad sellised väljased mullikesed ja ta nagu paisub. Ja selle aja jooksul ta tõmbab kõik need maitsed niimoodi hästi enda sisse. Ja nüüd kui see 30 sekundit on täis, siis ma lisan ülejäänud vee siis selle kaalu peale vaadates. Ja ma kallan seda nagu teadlikult selliselt ringjalt, selleks, et see kohv läheks niimoodi seinte peale jääks, pärast ilusasti pidama. Et ta nagu järjest vähem võtaks neid maitseid kaasa, aga piisavalt, et oleks nagu kohvil seda tummisust ja marjasust ja šokoladisust, et oleneb siis nagu, mis kohvis sa välja tahad tuua. Okei, okay. Ja vaatan, et kannukuju on ka võib-olla natukene
teine kui on tavapäraselt, et kas kanu kuju mängib ka rolli kohvi maitse juures? Kindlasti see on umbes sama küsimus, et kas veinipokaali kuju mängib rolli veini maitse juures. Täpselt samamoodi on see ka kohvi juures. Et selline kuju hoiab väga hästi aroomid selle kohvi sees. Ja nüüd, kui me teda hakkame serveerima hiljem, siis me kindlasti segame teda, nagu me segame veini dekantris. Mm-hmm. Ja siis see aroom tuleb suure sellise vungiga tuleb ta esile. Et Chemexi kann on üks huvitavamaid ja minu arust ka üks parimaid kohvi valmistamismeetodeid. Et ta annab hästi puhte ja särava tulemus. Mm-hmm. See kohvikann on tegelikult sündinud juba 40 aastat tagasi. Oli üks saksa teadlane, Schumblom, kes siis oli tegelikult töötas keemia laboris ja ta oli täielik kohvihoolik, aga sellel ajal oli kohvi kvaliteet väga halb. Ja ta mõtles, et kuidas ta saab nüüd sellest halvast kvaliteedist ja üle kõrvetatud kohvist välja parima, mida võimalik on saada. Ja ta kasutas sama porosiitklaas materjali, mida siis kasutatakse tänapäeval ka keemia laborites, siis labori nii-öelda materjalina ja tegi sellist dekantri nagu taolise asjanduse ja sai aru, et sellest ongi võimalik tegelikult nagu kõik nii-öelda need kõige puhtamad maitsed välja saada ja selleks ta kasutas veel lisaks sellist paperit, mida ka praegu kasutatakse laborites, selline hästi paks paber, mis on siis nii-öelda, mis ei ole pleegitatud, ega mingil moel seda valgemaks tehtud, vastu pidi, teda on isegi õhuga läbi puhastatud, et tal oleks nagu vähem seda paperi maitset ja see nagu loobki tegelikult selle võimaluse, et kõik need kohvirasvad ja jääkained, mida me muidu jooksime sisse, siis need lähevad siit välja, need jäävad siia sellesse paperisse sisse. Küll aga sa saad käita kõik maitsed, kõik need selle paleti, mis sellel kohvil on pakkuda. Et kõige parem tuleb kaasa, need, mida nagu väga ei tahaks, ja, need jäävad siia. Jah, täpselt nii. Väga hästi öeldud. Just. Kui me juba sattusime natukene veini juurde rääkima, veini joomisel kui sellisel on hästi suur kultuur taga. Äkki on mõned põnevad seigad, mis ka kohvi joomiskultuurist võiks välja tuua? No jah, sarnasusi veini ja kohvi maailmas on tegelikult väga palju rohkem, kui inimesed üldse arvata võivad, et täpselt samamoodi nagu veini puhul on ka kohvi puhul, algab kõik pinnasest, algab araabika sordist, algab sellest, kui palju on sademeid, kui vana see puu on. Kõik sellised aspektid, mida me oleme harjunud tavaliselt mõtlema veini puhul. Ja täiesti, mida kohvipiipul teeb, ongi me nüüd veinikeelde tõlgime šatoopõhised veinid, ehk siis šatoopõhised kohvid. Me ostamegi kohvi täiesti väikestest istandustest. Ei räägi siin suurest börsikohvist, me räägimegi ühe istanduse kohvist, kus Rolando on selle kohvi kasvatanud, sorteerinud, fermenteerinud, puhastanud ja neid puid hooldanud ja nii edasi. Ja sellisel juhul me tegelikult teame kõike, mida selle kohviga on tehtud ja selle jaoks on meil tarvilik ka see jälle taas internetiühendus, et me peame aasta ringselt tegelikult sellele kõigel silma peal hoidma. Ehk siis me suhtleme aasta ringselt selle farmeriga, kuidas ta puud elavad, palju tal on sademeid olnud see aasta, ennem kui me üldse jõuame sinna, nii kus ta meile sämplid saadab. Okay. Et seda suhtlust on tegelikult hästi palju ja siis, kui kõik see töö ja vaev on nähtud, sämplid testitud, teist korda, kolmandat korda, neljandat korda aksepteeritud, kõik need tollid ja samamoodi transportid ja kõik organiseeritud ja see kohvi jõuab Eestisse ja siis me teeme talle röstimisprofiili. Kus me üritame sellele kohvile leida, me kutsume seda sweet spot, ehk siis tema magusama punkti, siis jõuab teile tassi seesugune ilus jook. Aga vaatame, proovime, mis me siia tassi jõudis siis. Mulle meeldib olla kooli. Cheers! For Brazil this time. For Brazil, just. For Telia. Just. Aga head vaatajad, paar nõuannet oli siis teile, kuidas parimat kohvi teha ja kõike seda näete. Ja saate ise järgi küsida Coffee People'i käest.